Kelihatannya seperti babi biasa, tapi babi hutan bisa sangat berbahaya saat marah. Babi hutan adalah hewan omnivora yang suka makan buah, akar tanaman, serangga, dan hewan kecil. Mereka hidup di hutan dan punya tubuh kuat dengan taring tajam untuk melindungi diri. Babi hutan juga sangat pintar mencari makanan menggunakan hidungnya yang sensitif. Kalau merasa terancam, babi hutan bisa berlari sangat cepat dan menyerang musuh dengan taringnya. Anak-anak babi hutan biasanya selalu dijaga induknya agar aman dari predator. Kamu pernah melihat babi hutan secara langsung? Menurutmu, hewan ini lebih lucu atau menyeramkan? Tulis di komentar ya.